Il y a de nombreuses années, dans un petit village isolé d'Afrique de l'Ouest, naquit une fille nommée Nyara. Sa naissance, marquée par une nuit de tempête où la pluie semblait pleurer sur la terre, fut perçue comme un mauvais présage. On disait que Nyara était maudite, car sa mère mourut en la mettant au monde, et son père, accablé par le chagrin, disparut peu après, laissant l'enfant seul. Les anciens du village murmurèrent qu'elle portait en elle une malédiction qui ne ferait que grandir avec le temps. Nyara grandit seule, rejetée par le village. Les enfants l'évitaient et les adultes chuchotaient lorsqu'elle passait. Malgré cela, Nyara garda toujours un cœur pur. Elle trouvait refuge dans la nature, parlant aux oiseaux et aux arbres, cherchant du réconfort là où les hommes ne pouvaient lui en donner. Mais la vie devint de plus en plus difficile. Quand la sécheresse frappa le village, la famine s'installa et les récoltes moururent. Beaucoup accusèrent Nyara, la traitant de fille maudite, de porteuse de malheur. Un jour, alors que la situation devenait insoutenable, les anciens décidèrent qu'il était temps de mettre fin à la malédiction. Ils crurent qu'en sacrifiant Nyara, la paix reviendrait. Nyara, sans se plaindre, accepta son sort. Elle aimait son village malgré tout et était prête à tout pour sauver son peuple. Le soir venu, elle fut emmenée en haut de la montagne sacrée où un feu fut allumé. Elle resta debout, les yeux fermés, prête à rencontrer son destin, tandis que les villageois, remplis de tristesse et de peur, chantaient des prières anciennes pour la paix. Alors que Nyara attendait son sacrifice, quelque chose d'incroyable se produisit. Une forte lumière jaillit du ciel, enveloppant Nyara dans une aura dorée. Les villageois, stupéfaits, virent les nuages s'ouvrir et la pluie commencer à tomber, nourrissant la terre assoiffée. Le vent murmura des mots que seuls les anciens comprirent. La pureté d'un cœur innocent peut sauver même les plus maudits. Nyara, désormais entourée de lumière, tomba à genoux et pleura. Elle ne comprenait pas pourquoi elle avait été choisie pour ce miracle, mais elle savait que son sacrifice avait servi à quelque chose. La pluie ramena la fertilité et le village retrouva sa prospérité. Mais pour Nyara, rien ne fut plus pareil. Bien qu'elle eût sauvé le village, elle restait la fille maudite à leurs yeux. Les villageois, dans leur crainte et leur incompréhension, continuèrent à la rejeter. Elle était devenue un symbole, mais un symbole qu'ils préféraient ignorer. Blessée mais résignée, Nyara quitta le village pour toujours. Elle marcha sans but pendant des jours, traversant des forêts et des montagnes, pleurant son amour perdu pour un peuple qui ne l'accepterait jamais. On dit que Nyara trouva finalement refuge dans une vallée cachée, où elle vécut ses derniers jours en paix, entourée par la nature qu'elle avait toujours aimée. Sa légende fut racontée de génération en génération, et certains murmurent encore que, lors des nuits de pleine lune, on peut entendre une mélodie triste provenant de la vallée, une chanson d'amour et de sacrifice que seule une âme pure peut chanter. Le village, bien que prospère, fut toujours hanté par le souvenir de la fille qu'ils avaient injustement sacrifiée. Et à chaque nouvelle sécheresse, ils se souvenaient du jour où une innocente leur avait sauvé la vie. Abonnez-vous pour plus de contes et légendes africaines. Laissez un like si cette histoire vous a touché.